Oh là, dedans le campement, groupons-nous, c'est l'instant, près de la claire flamme. Pieds tendres comme les vieux loups, venez rassemblons-nous, le conseil nous réclame. Gardien. Les scouts ont mis la flamme au bois résine. Le feu de camp, qui est essentiellement fait à base du bois. Le bois, tout d'abord, le bois qui est recueilli en forêt, coupé à la main ou bien scié. Ces bois sont récupérés, classés, comme vous voyez le chef là présentement. Des peuplants, la province des petits enfants, monte flamme légère, feu de camp. La deuxième étape étant de constituer le bois, de les classer de façon assez équilibrée, des plus gros en bas et les moyens au milieu, les plus petits au-dessus. Ensuite, il y a ce qu'on appelle le foyer du feu, qui est constitué des bois assez légers. Les bois légers, secs, c'est donc ça qui va prendre le feu en premier, qui va monter le feu et les transmettre sur les côtés. Puis des côtés, les bois solides qui vont pouvoir être un magnifique feu, un bouquet de fleurs, un feu étincelant dans la nuit ardente, parfois dans la pleine lune ou sans la lune. En fait, le scoutisme, c'est magnifique la nuit avec un feu de camp. Lorsqu'on fait un feu de camp, ça veut dire le lendemain, le camp finit automatiquement. Si ce n'est pas le cas, on appelle alors ça le feu de veillée. La flamme à son foyer et que le feu pétille. Silence parmi les taillis, soyons tous recueillis, au conseil le feu brille. La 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 la. Avant d'allumer un feu, il faut faire ce qu'on appelle le cérémonial du feu, qui part à l'appel des voix. Car les jeunes sont regroupés des 4 coins du monde, qui sont les 4 coins du site, et qui est un peu comme Angèle Benvin dit, le carrefour du monde nouveau, ou encore le rassemblement du peuple à l'église catholique. Alors ils reviennent sur l'appel des voix, ô roi des Migoré. Ensuite ils sont appelés au camp par oh là, nous dans le campement, groupons-nous un moment sous la claire flamme. Alors ce rituel est tout à fait cadencé et conditionne les mouvements des campeurs. Au roi des Migoré, le déplacement commence et jusqu'au centre, autour du bûcher, ils se regroupent jusqu'à ce que le cérémonier principal appelle le gardien avec ce chant. Oh gardien du feu, tu peux porter ta flamme à ton foyer. En fait, c'est le signal au gardien qui peut déjà venir, que les scouts sont déjà autour du bûcher. Alors il amène sa torche allumée déjà, qui va être la bûcher d'allumettes pour le bûcher et le joli bouquet de fleurs va jaillir de sa torche. Le difago est un cérémonial qui permet comme une prière, une supplication, on demande au feu de s'allumer. Il ne faut pas donc un chant joyeux ni Christ, alors on supplie le feu qui s'allume. Une fois qu'il est allumé, les scouts sont en joie, les scouts sont en fête. C'est là où cette chanson spéciale pour confirmer que le feu allumé est lancé. Les scouts ont mis la flamme au bois résine. Écoutez, chantez l'âme qui palpitonne. Monte flamme légère, feu de camp si chaud si beau. Dans la plaine ou la clairière, monte encore et monte haut. Monte encore et monte haut. Je suis le gardien du feu au feu de camp. Bon, en fait, le gardien du feu, c'est le génie du feu. C'est lui qui est en charge d'allumer le feu et de protéger le feu pendant la cérémonie du feu de camp. Au départ, quand nous avons commencé à chanter, il n'y avait pas le feu. Subitement, en chantant, on voit un homme qui apparaît masqué, habillé en je ne sais quoi, de façon traditionnelle. Il a allumé le feu. Bon, pour nous, allumer le feu est comme une sorte de camping. Le gardien du feu en lui-même, étant dans le noir, d'abord, il a constaté que le camp était dans le noir. Qu'est-ce qu'il fallait faire? Il fallait venir avec une flamme qui va étinceler, qui va produire de la lumière et de la chaleur, qui va par conséquent nous apporter de la joie au cœur, de l'humour qui va nous permettre, en sorte qu'on puisse être dans la joie. Le feu était grand et les gens jouaient à côté, ils faisaient des ronds pour jouer. Au niveau des nouveaux, ils étaient surpris vu que c'était la première fois et aussi effrayés.
nous avons parlé du feu de camp tout comme ce lieu de joie, le feu de camp tout comme ce lieu de rassemblement, ambiance bon enfant, il est prévu pour 2 heures de temps. Pour 2 heures de temps pour les jeunes, les campeurs et tout. Mais après ces 2 heures de temps, il sert de conseil des chefs pour la maîtrise et les responsables. Il est question là de faire un bilan, de se dire qu'est-ce qui a marché, qu'est-ce qui n'a pas marché et de se dire quel objectif quelle modalité on peut prendre la prochaine fois pour résoudre les problèmes rencontrés. Maloya katola mabanga lino mabantu makumale na muta eno chante se ya zimo.